Nou lavwa, nou le batir enn lotel, lotel pou nou ofer twa enn sakrifis vivan. Lavwa sorti dan fon nou leker kouma enn parfin, kouma enn parfin ki monte, mont ziska to tronn. Par nou lavwa, nou le batir enn lotel, lotel pou nou ofer twa enn sakrifis vivan. Lavwa sorti dan fon nou leker kouma enn parfin, kouma enn parfin ki monte, mont ziska to tronn. Nou pou loue ziska so laglwar desann. Zot krwar? Zot krwar, frer e ser? So parol dir nou Die, li sinp. Pena okenn formil mazik. Pena okenn, li sinp. Labib dir nou Die, li siez omilie de lalouanz de so pep. Si nou bizin dir li an kreol, savedir, kot lalouanz Bondie li ete, Bondie, li desann, li vinn asiz ladan. Mo toultan kontan fer sa referans la, mo kontan servi sa ti metafor la pou dir, kone, ou pran enpe disik, ou met lor latab, dan 5 minit, ki arive? Ki gagne? Li arive parey. Kan ou met lalwanz sinser, Die so prezans manifeste. Sa, si enn zour, kouma dir, ou pe fer fas a enn sitiasion difisil dan ou travay, trouv enn mwayin, les lalwanz zwe. Ou pou pete kan ou pou trouve seki pou arive. Si latmosfer pa bon dan lakaz, arive sa. Met enn kantik zwe, mo frer. Mo challenge ou, ou pou trouve ki pou arive. Latmosfer la sanze. Parski Die so prezans manifeste. Amen. Tourn avek sa dimoun ki akote de ou la, la. Get li, get li, kouma si fer enn zoli sourir. Bon, bann kouraz, get zot bebe. Get lezot dimoun. Ale, get li, kouma si fer enn zoli sourir avek ou la. Pa get mwa, get dimoun akote ou la. Li ena onte, dimoun. Sirtou frer la, si ala pa pe fer enn zes la, tou si enn kretien. Bonzour, frer. Tou si enn dimoun. Dir li bonzour. Dir li, dir li, ey la, dir li. Dir li bien for. Ey la. Ey, les mwa ador mo Bondie. Ey, les mwa ador mo Bondie. Nou dimoun la, ey la. Oh wi. Get ansam. Ey la, les mwa ador mo Bondie. Ey la, les mwa ador mo Bondie. Les mwa dir li, les mwa dir li, kote mo Bondie. parol dir, ni so zorey tro dir pou antann, ni so lame tro kourt pou touse, pou delivre. Zot kone Bondie tann nou lapriyer, frer e ser. Amen. 1 Zan li dir, si nou fer enn lapriyer ki selon volonte Bondie, li dir nou ki et sir ki Die pe ekout sa lapriyer la. Li dir si nou kone Bondie pe ekout nou lapriyer, me li enn lapriyer selon so volonte, li dir ou konsider seki ou demande, koumadir ou fini gagne. Amen. Amen. Alelouya. An tou leka, kan mo priye mo Papa, kan mo priye mo Bondie, li ekout mo lapriyer. Amen. Eski li ekout zot lapriyer? Kan mo priye twa, kan mo priye twa, Papa, to ouver lesiel pou to ekout mo lapriyer. To ouver lesiel pou to ekout mo lapriyer. Kan mo bizin twa, kan mo bizin twa, Papa, to ouver lesiel pou to desann a mo kote. To ouver lesiel pou to desann a mo kote. Bat lame. Kan mo priye twa, kan mo priye twa, Papa, to ouver lesiel pou to ekout mo lapriyer. To ouver lesiel pou to Mersi, Zezi.